Tere! Oleme Tartu Ülikooli Akadeemilises spordiklubis ja näitan teile siin selle nädala uue ülesande. Uueks ülesandeks on siis alustada jalgadelt hüppe butt bounce, põrge chest bounce, chest bounce'ist otse drop knee'sse, tulete püsti, keerate ennast exposure'isse, ehk siis liini suhtes risti, ristsammud, kolm ristsammu, kaks, kolm ja vajute risti istusse, siis pudasse. Sellega olete pääsenud uude vooru. Kes soovib aga loosis osaleda, siis tõuseb püsti ja läheb inside drop knee'sse, teeb inside drop knee'sse pöörde. Nii, õpetus siis, kuidas hüpata jalgadelt istmikule. Esijalgu olete keha raskusega võrdselt kahel jalal. Lihtsam on panna liin kergelt vetruma ja see hetk, kui liin hakkab üles liikuma, siis tõstate oma jalad liinist lahti ja vajute täpselt otse alla istmikule. Esialgu soovitan teha seda madala liini peal, et ulatuks siis jalad kindlasti maha, et kui nüüd istmikule vajute, siis selg jääb sirgu ja proovite ja, seda istmikul seda õiget asendit säilitada. Ideaalis võtke endal sõber appi, kellel käest kinni hoida. Et võib juhtuda, et kukute kõrvale liiga, siis peate minema undirattaga maha või seal taga. Näitan korra veel. Keha raskus võrdselt mõlemad jalal. Panete liini kergelt vetruma. Loete mõttes näiteks kolmeni. Ja lasete jalgadest läbi istuli ennast. Käed kogu aeg kõrval, nagu iga elemendiga. Siis siit kõhuli hüppe, kes ei ole varem kunagi teinud. Siis esijalgu peaks tegema liinist üle hüppe lihtsalt. Ehk siis kas jala abiga või ma teen praegu jala abiga. Ehk siis lihtsalt liinist teisele poole liini üle hüppe. Tegite selle ära, siis samm-sammult hakkame minema rohkem kõhuli asendi poole. Ehk siis samamoodi üle hüppe, vasak jalg jääb liini peale. Täpselt nagu läheksid drop knee'sse, aga praegu te ei istu selle jala peale, jalg on taga pool. Nii, siis järgmise osana proovige läbi kõhuli asend. Sääreru on liini peal, keha on diagonaalis liini suhtes. See käsi mitte ei ole seal ees, vaid tuleb õla alla. Vaade on nüüd teil enda otsustada, kas te vaatate maha või vaatate liini lõppu. See on erinev, kõik teevad erinevalt. Ma ise vaatan maha. Nii, siis siin hakkate panema liini vetruma. Kuidas vetrum saada? On see vaba käsi, vaba jalg. Hakkate sünkroonis töötama. Just kui nagu käega, just kui nagu lööksite ja tõmbate. Lööd, tõmbad, lööd, tõmbad. Jalaga töötad väikselt kaasa. Suurem osa hoost tuleb läbi käe, käetöö. Nii. Ja siis, ega siin jällegi rohkem, et hüppe kõhu asendisse vaikselt. Ehk siis hakkate maanduma aina alla poole. Iga põrkiga alla poole. Kuni siis lõpuks maandute kõhuli. Näitan ette. Okei. Okay. Kõhuli asendis drop knee'sse minek. Esialgu soovitan kindlasti meelde tulete teile drop knee asendi. Ehk siis lähete korraks drop knee'sse. Vetrutasin. Kui ennast siin kindlalt tunnete, siis saame minna chest bounce'ist drop knee'sse. Ehk siis kuidas see käib? See on lihtne. Kuna meil on juba chest bounce asendis, on meil juba taga olev jalg valmis drop knee'ks. Nüüd kui põrge tuleb, põrgete ülesse, peate suunama enda ülakeha
taha ülesse, istute tagaolev jala peale ja toote ees olev jala liini peale. Ehk siis, kui pettumuse pealt ette näidata see element, näeb see välja selline. Kui maandute drop niiste, siis samamoodi maandute natuke niimoodi maandute, et hoogu kinni peatsida, siis vajute alla. Sellega peatate selle vetrumse, et liindid maha ei viskaks. Nii, siit püssi tõusmine. Seda te oskate. Nüüd exposure'isse keeramine, ehk siis keerame 90 graadi ristiliiniga. Vaade kuski 3 meetrit enda ette maha, kuni 5 meetrit. Valite mingi punkti, mida te jälgite. Ja hakkate, mina hoian jalgu päkkade peal. Sõike, üsnagi päkka peal. Talla keskosa ja niimoodi. Ja nüüd hakkate väikselt tõsma nüüd jalga. Proovite esialgi siis lühema liini peal kindlasti. Et mitte nii kõrgel. Ja siit rätseb pistesse vajumine. Selg on sirgu. Käed töötavad siis vastavalt sellele, kuidas vaja on. Eeldatavalt on käed ees pidevalt, et ei ole vaja seda kätse selle taga hoida. Vaade endiselt liini lõppu. Ja püssil tõus siit samamoodi. Suruta nüüd mõlema jalaga ennast ülesse. Okei. Soovin teile edu.